Bonjour à tous and welcome to Learn French with Vincent. This is Unité 11, leçon P. So in this lesson we'll see verbs that will be constructed with the preposition de and followed by a verb at the infinitive. So we can start right now. To accept, accepter de. Accepter de, accepter de. To accuse of, accuser de, accuser de, accuser de. To be a question of, s'agir de, s'agir de, s'agir de. To finish, achever de, achever de, achever de. To stop, s'arrêter de, s'arrêter de, s'arrêter de. To stop, cesser de, cesser de, cesser de. To choose, choisir de, choisir de, choisir de. To be satisfied with, se contenter de, se contenter de, se contenter de. To continue, continuer de, continuer de, continuer de. To be fitting, convenir de, convenir de, convenir de. To decide, décider de, décider de, décider de. To forbid, défendre de, défendre de, défendre de. To hurry, se dépêcher de, se dépêcher de, se dépêcher de. To strive, s'efforcer de, s'efforcer de, s'efforcer de. To prevent from, empêcher de, empêcher de, empêcher de. To try, essayer de, essayer de, essayer de. To avoid, éviter de, éviter de, éviter de. To congratulate on, féliciter de, féliciter de, féliciter de. To finish, finir de, finir de, finir de. To take care not to, se garder de, se garder de, se garder de. To threaten, menacer de, menacer de, menacer de. To deserve, mériter de, mériter de, mériter de. To neglect, négliger de, négliger de, négliger de. To take care of, s'occuper de, s'occuper de, s'occuper de. To offer, offrir de, offrir de, offrir de. To forget,
oublier de, oublier de, oublier de. To speak about, parler de, parler de, parler de. To do without, se passer de, se passer de, se passer de. To persuade, persuader de, persuader de, persuader de. To complain about, se plaindre de, se plaindre de, se plaindre de. To ask, prier de, prier de, prier de. To promise, promettre de, promettre de, promettre de. To propose, proposer de, proposer de, proposer de. To recommend, recommander de, recommander de, recommander de. To refuse, refuser de, refuser de, refuser de. To regret, regretter de, regretter de, regretter de. To thank for, remercier de, remercier de, remercier de. To reproach, reprocher de, reprocher de, reprocher de. To dream about, rêver de, rêver de, rêver de. To laugh at, rire de, rire de, rire de. To risk, risquer de, risquer de, risquer de. To remember, se souvenir de, se souvenir de, se souvenir de. To suggest, suggérer de, suggérer de, suggérer de. To try, tâcher de, tâcher de, tâcher de. To boast of, se vanter de, se vanter de, se vanter de. To have just, venir de, venir de, venir de.